Al artık onu. Şu ağacı değecek şimdi. Plakamız düşmüş. Ne? Plakamız düşmüş. Şaka yapıyorum. Gerçekten bak. Zorladın ya öyle baksana. Kırılmış zaten bu. Kırılmış. Ama güzel oldu bu. Evet. İşimize Sağlam. yaradı. Sağlam baksana. Bak. Sen de gel. Hafif bu çadır. Bir tarafı çekeceğiz. Şu ucu. Şu. Tamamdır. Bir de uzatma. Tak bakalım hadi. Teşekkürler.
Alayım mı? Tutuyor mu? Harikasın. Al bakalım. Al. Hadi bakalım tut. Tamam. Çek oraya. Şurada kız çek. Gelemiyorum. Bırakınca düşecek şimdi. Ön taraf mı? Yok şu taraf gel. Gel. Senden taraf. Yok. Ön. Hayır yan hayatım bak burası üçgen. Tamam dur o zaman. Diğerini getireyim ben. Onu öyle kenara koy. Önce önü takalım. Tut bakalım. O da diğer taraf olurmuş. Yok bu. Neyse. Sen orayı bana veriyorsun. Şuraya alıyorsun. Hoppa. Gidiyordu. Şunu şöyle yapalım. Çek. Ay.
Hanıma oruç dedim. Bugünkü yemekleri de ben yapayım dedim. İyi yapmış mıyız? Yapsın.
Çok mu geldi? Tam gelecek. Ateşiniz ne durumda? Oldu köz oldu. Koyayım mı böyle? Göz yap. Olur. Koyabilir misin? Şöyle diyeyim, koyalım, dur. Geçen kampta da bütün is babana geliyordu biliyor musun? Nereye oturduysa is oradaydı. Duman oradaydı. Ama babam benim yerimi kaptı şimdi. Sen burada mıydın? Evet. Gel değişelim hacı. Yok. Bunu pişirme görevi sende. Köz oldu ya duman olur. Oldu mu? Tamam, geliyorum.
Yok, şurası da kızarsın birazcık. Şöyle. Tamam. Biraz daha tutalım. Yanına da bakalım. Al al artık onu. Yakmasaydık daha güzeldi. Bunu yakmayacağız ama. Hadi bakalım. Bu ne durumda? Bu da oldu. Son pideyi de alalım. Bu da tamam. Üstünü açayım mı bunu? İçeride dökmesi kolay olsun. Çok güzel kokuyor. Açalım hadi üstünü. Eldivenimi giyeyim de dur. Alalım yoksa bu da yanacak. Evet. Dur kız, elin sıcak. Çok güzel. İçinde daha var bunun. İşte bence bu da. Çok güzel oldu. Sıcak. Çok acıktı mı bu? Normal değil. Yollarda her yerde kar var, burada yok. Çok da yoldaki kar. Az değil. Bir metre vardır değil mi? Bacağımı Rahat. geçiyordu. Bir metre var mıdır? 1 metre yoktu da 40 santim falan vardı. 30-40 santim vardı. Çok kaynamış. Ben alayım mı sıcaksa? Yo.
Televizyonu da açayım mı? Buyur. Beğendin mi? Vallahi harika olmuş. Afiyet olsun. Güzelce çok şeker atınca böyle tam kıvamında olmuş tatlısı. İşte bu. Sizde de eksik biliyor musunuz? Ruhsuz, yaratıcı ve üretken olmalısınız. Saçma. Peki o zaman tamam. Geç. Buyurun. Kimseyi. Ah Samet'im. Kişiler şu olan cüzdanınızı çarptı. Hırsızlar! Günaydın oğlum. Yatak patlamış. Gömülüyoruz yatağa. Yatak çok fena patlamış. Kalk. Ben daha ağır olduğum için batıyorum buraya. Beni de zıplatıyorsun. Bak kalkacağım. Sen batacaksın şimdi. Hadi kalk. Kalkamıyorum. Ne yapıyorsun oğlum orada? Aslan oğlum benim. Yerleştirdin mi bagajı? Adamsın sen. Senden bir tane daha yok. İnebilecek misin?
Hadi bakalım. Aferin sana. Çak. Bir, iki, üç. Şimdi. Duramazsın. Yürüyüşe gidelim mi? Olur. Hadi gel. Bekle. Öpeceğim. Şunu da atalım. Kaç saattir ateşin başındasın? 2,5 saat falan. Ateş de burada yansın. Hadi gel. Ne kadar çok kar var burada. Evet. Kaç santimdir sence kar? Efendim? Kar kaç santimdir? Şuralar 30 santim falan olabilir ama burası 10 santim falan yani şurası falan. Anne burada herhalde köpek tavşanı kovalamış gibi bir şey olmuş. Neden? Baksana. Köpek izleri, tavşan izleri. Evet. Fotokopan nerede? Şurada herhalde. Yine. Anne şuna bak, yumruğum kadar. Buradan gitmiş böyle. Kurtizi olabilir mi? Olabilir. İnşallah kurtizidir. Burada tek tük ekmek kalmış. Ama burada gördüğünüzler doğruymuş yani. Bir köpek bir tavşan demiştin. Evet. Belki gece yanımıza da geldiler. Hatta bir ara gece köpek havlıyordu, hatırlıyor musun? Evet. Evet. Çok güzel. Yan büyümüş şöyle. Şuradan ağaç çıkmış bir de şu. Bir de burada. Değişik. Kapıyı aç istersen de hava çıksın açılır.